Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuh. Rasuuy daraafey baada kinki neeka tattah adaqalluk nan qaxissah tanto kubuku arxiba sinikinna daagim asxassah. Gabuuti hummuno habbaahin Ismaacil Cumar Gelli Masirik miglisa doytiitih irgalli angaraw ayyelli. Jarmanak adam badi garah tangixil iglaake Xilyaana fana dabbo marih xaddul kadda siitiway yan. Abbuku suktenin daagi masxassay dagaddi fakutuy arasih daagu. Gabuuti hummuno habbaahin Ismaacil Cumar Gelli asaakuna ummuno habbotanih madabal Masirik timitih tan irgayya fooxat Masirik agat miglisih abbahinuwya Dokter Cali Cabdilaalalli angaraw yelli. Baado habba tamakkilka hubullu haytaninna admici garayyu Masirik agat miglisih adoytiiti timitih yay fooxat agat miglisih habba kakkinuwya ah admici garayyu konnablalla abeek gamadal namma baado kulli waadul yazgalleh yan fantaadaw candaafe elle bahsiisuunu dicoonahinin migditte aakkinni agaradenimma. Tamakkella gabuuti hafakkattonna agat miglisi habbahinuwya massakaddali Maxammad Cali Xummad eddigeytimak asugi. Tokkel kaaduk Masrili cadakka agat miglisih adoytiitik todditaadi makkaabih yan Axmed Sacad Aldini. Masirik awlaytuh gabuutille geytimmiya Axmed Adel eddigeytimak asugi tonnah kaaduk Afrika xaagiida hafakka disimteh tanih tammaroh saclahinuwya Taarik Radwaana eddigeytimakkinni asugimma. Eddi abenim namma baado fanata maggo waadulinih yan siitellu kabit candaafe elle bahsiisuunu dicanah yanin gurrittita aakkinni eddi yabenimma. Tokkel Masirik agat miglisih abbahinuwya Cali Cabdella baado habbah yan Ismaacil Cumar Gelli kay giddaytuh yani Cabdul Fattaax Al Sissi Masir abbahinuwya kaah ruubeh yan farmokaal cidih yayseh yan daaguh tugaxa ittik Mansuur Saalimik siitallih abben. سعيد بزيارتي إلى جيبوتي، ودي يمكن أول زيارة. Tasaaku takkel Jibuutil geytimam kaddam rufu yoh hayta yoh abenih yanin diico kaadu kaddam caraf yoh takki diico kinni toh Jibuutiki agat cidih afaydaya juwa hal 90 kemal xinni taway murtun kinma tukkal makkinuk kinih duurih takkel geytimama kadda akkonnaba kinni tokkil ni baado habba massakaddali gifta Abdul Fattaax Sissi rubehni yan farmo kaadu baado habba cideh kaadu tu farmoy Jibuutih taway tadal ki bisu marxu caagitta ni fanat kaadu yigideti kahiyyinah kadda calla raagihiyya ni fanat yani tubukinnuy kaxanuy tu sittel kabit ni fanat urih ratabaha wisa calli sudaadu xiyallimi caagita. Xiggila gabuutike agat miglisih abbahinuwya massakaddali Maxammad Cali Xummad aakkinni kaal xiggiltemiyye tamasa calabeh yayyab ah gobal kaadu siitallih abben. Le président du Parlement de l'Égypte démontre que les relations entre Tasaaku takkel Masiriki agat miglisih abba aniluk geytimama rufu yoh hayta tah nih kadda akkonnaba kinni tawaya ni baaduk agat cidih murtun kinma tukkalma yuduurih afayda takkel niluk geytimama nih kadda carafay. Masiriki ni fanat antumak kadda calli nih raagi calli yani tawah tugaxtikki. Niki Masiri fanat raagi calli yanim taybulli tiyekinni takkel tasaaku yigiddayti. Kaah abnih yan diicollu wisi kaddanih massakaddaluk ni fayyimittimi tohlu gadda kaagixisna kursi gadda geykakinna. Atoh kalinih yan daaguh tugaxa ittik agat miglisih abbah yanna Maxammad Cali Xummad gubaaka asaakuna agat miglisili sacolti daffeena aakkinni tenimma. Adaffeenata xukuumata fakka naharsi malaakah yanna massakaddali Cabdulkaadir Kaamil Maxammadaay tonnah kaadu koosit malaakahinuwya Cumar Xasan Cumar Maxammad aakkinni eddigeytimak asugtemma. Sacolti maggomut walaleniih adxih naharaaka ayyunti xaagiida taddommeh tammadca cusba gurral yaysururxinimiy. Tonnah kaaduku duulata sharikatitteh cusba nadaam araxat hanam taddommeh tammala aakkinni edde boostenimiy. Ayyunti xaagiida kulsa bahsiisaanamat ayyuntak manobbagih dintu tanimkaak micellituy huggidaaka asaaku naharaaka ayyunti xaagiida candaffe bahtuh cusba nazaam araxat kenih yaysururxinih araxat hanam kinni elle malsenimma. Agat miglisik dintoke madca xaagiida wagittah tammaru asaakuna daffeena ayyellin. Atama daffeen haddalla ayyunti xaagiida wagitta malmalaake makkuh siitaginik gamadal cusba maluuli aakkinni araxatta henimiy. Tuh arxih ayyunti caagida qandaffe illi basisan agurritey daffenat maggo saqunti sugtey qadli malaakah inuwwiya Cali Casan Bahduunuy tunnah kaadukku qadli wazaarattak maggo mas'uulin kinnitama daffenat atenggelima. Tuh xiggila kenih yan daaguh tugaca ittik agatakka kuusit malaakah yanna Casan Cumar Maxammad Jabban duulatih hafakka naagat lawlaytuh yanna Koji Yunitanilli angaaraw yelli. Tama angaarawak hadaf Jabbanak awlini madab waysa kodrinnamma baaduh fanat yenih yan siitallu kobit qandaffe illi basisunu diqanah yanin gurritti akinnih amogerak namma baaduku qandeekki kuusit caddabnal yenih yan affantaarawa namma marduufuh fayya hewnuh biso hunuh malaakke makkuh qusba maloli akin yoy sururuxenih cabenima. Xiggila kenih yan daaguh tugaca ittik ina cayyu waktah yan daagu akinnih cayyurra kaakkeyat yabnene tekkeki adda caagidah malaakay tunnah kaadukku addarra kaakkayih dintu caagida wagga caytaamak muggaaqis yenih malaakah inuwwiya massakaddali Cammadu Maxammad Carraamis cayyurra kaakkeyat fanah akinni haysite. Atamakkelkah bullu caytaninnah maluktih carmice garayyu rakaakay saqulti abtih affoocat rakaakayak pireffeh inuwwiya Casan Daabali akinni carmice garayyu kenih abtimiy atama gufnek hadaf cayyurra kaakkayih ayyunti kulli makkaftal yanunay kemmut caag yubbinik gamadal deekki kenillih walalaanam akinnih malukti angaarawa rakaakay saqultillih tellik gamadala maggo lokkalitti arxih makkaftitti fanah akinni haystenimiy tuh arxih kor angaaray calayli daddacay tunnah kaadukku qadgeeno fanah akinni benimiy tama gufne waysa tukkel makaabunuy rasayyuntallih angaaraw yelleni tuh agat barini waraakitik kenit garah yan gidbaabina calli kenih giyunu akinnih tama ergallih kaatunnah agat barini waraakitih madabakka saqalah inuwwiya Cumar Maxammad eddegeytimak akinni sugema. Xiggila kenih yan daaguh tugaca ittik tubberitto malaakah yanna Mustafa Maxammad Maxmuud asaakuna ayyunti caril tubberitto caagida fayya ittuh qusba siyaasay raagah yan dadal araxatillih hunu diqana maaguyna akinni miraacisema. Tubberitto malaak Mustafa Maxammad Maxmuuduh daffenay agatal tubberitto siyaasa raakli dadalah fanna yay cukkunenimih foocat kaci cukuumatak fayyattah tan saqulti inke hedde tenggeleh taama malaakay caafiyatay wah angamsih malaaka inke hedde yucduren kef abbaadurah diso awlaytitik binit awlayto Barbara Menzi UNICEF awlayto inke hedde anugu malaakke makkuh daffen rasul tolle tan wazaaratak tamanke inke wazaarattah afakka wah anah taddomeh tanimihte kaaduna yenggelena. UNESCO disoh deraafe abbaadurah midigih tan Saba Bukhaari raakli dadalahakka agatala tubberitto siyaasah yamaateh yan waktih addatak dadrisaanannaha may ballaate kinnito midig abtema. Tuhul kaaduna nabantet faatite tubberitto malaaka. UNESCO midigih tan Saba raakli dadalakka fiitoh tanitte tubberittoy tubberitto middat bahsiisaana muhimmik tan caalamal tawayih tubberitto dadlisaanamat manggomtana manggo baadoodala caalamala tubberitto raaklih yan dadalat luumahay tubberitto fooca fana biyaanahay tuh inkihtay bullemih tubberitto tan muhimmata. Tokkel xiggilaka tubberitto malaakah inuwwiya Mustafa Maxammad Maxmuud kutba yaceh yan kutba haddal eddi yabeh yan marxulu tama daffenak hadafay agatal tubberitto caagida abak raakli dadalluk bisoh illi hunu diqanah yanin migdittey edde boostenit dukku iyyeh tonnah ayyuntaake cundamara taway madduuruy wah angamsaake ayyunti caddunnet garah yan gidbaabinakka loonum faddintah tan mablat yaabeh yayseh yan daagu Urih Ibraahimin saraksitalih abbin. C'est pour moi un réel plaisir d'être avec vous aujourd'hui. Tubbaritto malakah Mustafa Muxammad Maxmuuduh yacihan kutbah addala. Tasaaki daffeenay tubbaritto siyaasa raakle daddalat fanna beyanah sittalluku maxatay sekko boluh sinaddata ayyum ruffu yoohayta. Tittallu qaxay coca kaktanimi rasuluh tu daddal fanna beyanami hadaf haysitne tohuh malake makkuh daffeene. Tawayih tolli darraquttah tana raxalah tu manninah raxah gaxsanami makkuh biraak nellih nana. Daffeenah tadaqalluku sinilluku uxdurruy tu hadaf haysiti haynama kadda muhimmiktan tubbaritto xaddab nala. Nammay fi tawanke kuneyih raakle daddalata lowwi makah rasuluh tu daddalah fanna beyanama kulli xaddab nala hadaf haysitne. Tittalluku tubbarittoko coca kaktan tittalluku nablehi tukkak bici waytaamih makko tittalluku agaaratnah tubbaritto daddal fanna beynam iggihnek hadafa. Atokkel tubbaritto wazaarat taktunnah tutti xaadi makkaabih inuwwiya Muxammad Cabdalla Mahyuub tatri axaadah nagaytan daffeenay iskol fantiinaaniy in iskolliih taamit waytahiya raxat hanam taddumihya gedsinna. Atama daffeenata maggo saqulti eddetengilih toho adxih tubbaritto wazaarattak mas'uulinih yalih yammaraya barsiinitteh yammaraya ayyunti xaagidah afak tanihtan saqultike awlaya akalah garisi wazaarattah afaktunnah maggo mas'uulin akinni eddetengilimma. Muxammad Cabdalla Mahyuub tama proje talluwah yan tuddicit akinni yaabemma eddi yaabeh yammadxuluy toh adxih siyahadayti manu taymaaciih siyahadaytuk manu bagihdintu akulsa bahsiisam candaffe bahsiisanama tanihtan muddut dukku iyyih say xaagidaake raabitiy tonnah kaaduk liino siitin fanal elle yaskobonu duudanah yenen migditte akinni agaarademma. Atokkel xiggilak yanih yan daagu tugaxa ittik xajjaaba waktah yan daagu akinni xajjaaba tawayya xajji fanah haysittamak naharatta idura xaagidaake tonnah kaaduk gersi maggo wagitto daylaaba kenit abtuhu atohih taama leh yanih yammari rikeeke araxat yanim akinni caafiyat wazaaratta taysiddigimi yayse yan daagu siitallih abbin. Asanata cusbaamah tanimi woysalanah yacni iruda saacataksa 30 abdicilonu ilaa 10 gidili. Tokkili cusbaam edde tanimi away Excellence cusbaam Ministry Muxammad Warsama Diriye sina mannak marubinay sina nagarak wugitay gibdaamini wokkil keni yablemiki wo gibdaamini akkili lekkenik waktanah ken daydisanah woysalanah sinama nagay giddah nagay gaxtanki caafiyat daxrisah tokkili aylolu sidexa dokteri woh kasexeni wokka maatile hygiène maatilonu INSPD yana duma hygiène sukte tokkili aylol 150 waktilon to 150 kaadu elle meetinna idodo elle meetinna la woysalan nahraki meetimara seexelonu tonna ilaa gabakallahanama 150 ma aylol seexelonu. Atokkek xiggilak yanih yan daaguh tugaxa ittik Djibouti Telecom waktah yan daagu akinni Djibouti Telecom ko inkittani caacisinah inuwwiya Muxammad Cassowi tonnah Djibouti Telecomul taamittitah tanihtan assaqultiy mumaddigiktanillih macarlihtan daffina akinni yellimma. Atama daffinah tugaxa ittik tama daffinak hadaf adxih Gabuti hummunul daagiteluy maysaddaga xaagida candaffe bahsiisanam akinnih. Atohu gedaak tawayyi cusba a proje akinni araxate sugenimiy to proje liggilak nammal fi ilaa 20 keetih akinni gedalimiy. Ataway tama daffinah addala tamaaguyinah addal ilaa nammal fi 30 kikkunuy fanah yaafuhu tama proje araxa candaffiluk elle daksanah yanin gurritti akinni edde yaabenimma. Akkah taadhigeninah Gabuti hummunu taway daagi teluxo xaddabnal kaddamma bisoh ittah kabli sumaramay tu araxatenih badak addagdah yan akkora adxih akkuta akinnih toho taway Djibouti hummunu Afrikak darafetni tracatah tanihtan baadudah xaddabnala daagi teluki maysaddaga xaddabnal kadda fuduto akinni helimma. Tokkek xiggilak Djibouti Telecomuk tonnah inkittani caacisina akinni yaabtemiy tama sacal abeh yayyaba siitallih abbino. Je voudrais citer le mot prononcé. Djibouti Telecom caacisin yaabi abeh yan yaabala. Baacoh abbah kadcuh pilisi Cafayda nuy cukkuneh nan wacdina yaceh yan kutbah addal muhimmik tanimi iyyeh yan imsinih gabbaaceyoy tohu ayyunti geridih numérique leh yan furokeh madduru dadalaha nabam muhimmik tanih tohu sabbatah teelo waadulu bisoh innama kahlowintam tohu iyye maddur kitalla dadal bahnuh. Baacoh abbadeh yan yaabalah inkih biyanah elle taamitaanamak suktehi takkelih sinih kahkasisam tohu numérique micih addo gufte. Teknoloji waadulu biso marcokehi aadig waaka sugenih yaninimi ummatta edde' baritehi toh taybullemi rasuluh numérique nabam dadle kah tifimeeninnaha telekomuluh numérique kadda forut iyanna. Faddintamih makko sistemi cusba teknoloji inkih baacoh dadalaha mice forut tanimi teelo sinni edda arxih sinni macaamila numérique waadulu tayfofuh toh hadaf teetik iyye. Xiggilak yanih yan daaguh tugaxa ittek dikir rakakayay inkitti nollo' moggaacisin hiyya waktah yan daagu akinni tanimi. A dikir rakakayah tugaxa ittek tawayya Gabuti hummuno isaamohdin geytemih morutonki nammahay tolliggidi teetil yendebbemih Cafayda elle gedissah tanikkel dikir rakakay dumaak kah bakkininnaha kulli rakakay ittek naharata. Attama Cafayda Cadmic Gurral takkuh Mangogoroh tanih tan taamomi akinni gedsaanamay tama taama gubaakak takkeme prefektiri Fooxat Maxammad Ceekoy dikir rakakayak prefeh nuwwiyah a gubaak akinni tama taama a takkema. A tokkel edede sinni taama abtaah uniyat kaaduk sinni fedo kibakay prefektir candaffeluku tama taama kah bullu haytaninnaha gulguluh elle faddimah yan a gurrala morutonki nammahay tolliggidi naagatal isaamohdin geytemih yendebbemih Cafayda Cadmic Gurral takkuh gedsaanam akinni. Tohu kalla yanih yan daaguh tugaxa ittek ayyunti xaagida gamisah yanna madabak inkittani caacisinah inuwwiya Kolonel Maxmud Musa waktah yanih yan daagu akinnih. Kolonel Maxmud Musa tugaxa itteki candaffelukko adxih sissik xatu maxwaani musiba tabbireh tanih tawwaca ayyunti sissik xatu woysa koder ayyuntah ella bonu dicanah yan a gurritteli macarlih tan aydakaakan kinni manggo attokoboto abak sugenimi to aydakaakanak ellaxboto maktenimih Cafaydaha ataagaha sumaca warakitih mekla kinni abenima. A tokkella adxih tama a musiba maxwaani musiba tabbireh kah taadhigeninnahaya maxwaani musiba tabbireh tanih tawwac sissukukko matar sinaamah aban faddimah yanih yammari yanih tohu gedhaaka tama xaagida candaffelukelle abonu dicanah yanim migdittekinni tamakkella barsenima pompier maraya. A tama taama adxih candaffeluk keni tabinih aydakaakan keni tabnayruh gidi abak sugenik ellaxbul tawayya sumaca meklaha warakit akinni kenih abanama. Ellaxboh rasi daagu yanih yan daaguh tugaxa ittek agat jandarmeri waktah yanih yan daagu akinnih tamakkel kah bullu haytaninnah Mangogoroh tanih tan jerikonti tonnah kaaduk baramil akinni moter d'huile de moteur maya baaburata moterih salidiki Mangogoroh tanim akinni tamakkel agat jandarmari tibbiremiye tannah tanih tan taama candaffelukkinni agat jandarmari gedissamaye tokkel adxih durraalih booruk yeyyecenimih asmat akinni genimiye. Ama edde birenih yanin numuh tugaxa ittek karawi dicisitah yanih yanna makaftal akinni madabah yanimiye. Usuk tootiya maaleminnay sinnilkinni yeedhigemiye durraalih booruk yeyyecem akinni cadduysim. Rasi daaguko caalan daagul attabennuh caalan daaguko candiyat yanih yan daaguh tugaxa ittekki Ciiraanki tonnah kaaduk tengil Amerika waktah yanih yan daagu akinni. Ciiraanki tengil Amerika fanatta sinik kah adcuk sugninnah xaalat maani saakuy macarbahak akinni bahtamay. Tawayya tengil Amerika abbah inuwwiya Donald Trump koositit adhawah aniwah yan maacattakkinni biyama niyatam Ciiraan dowlatalay toh adxih juin 2026 tanayru Ciiraan dowlata drone kenik tikkirrixih toh kenne espace aérien Quleni gitamilinu kuway sokkoderi yewqinik gamadal akkinnittama maaqatta beytem Iran dulatay tohuggirak tengel Amerika sinnil qarak maliyay maddur qaddamna linki maqarlih yanih yan maaqatta kinnisa duhkenil beytamih qaagulemi tohuggirak Rusiyah dulattotiya tengel Amerikak yessiqikkenihi tah batili gita hinna yanam iyyeni naharak gitamalinuh Iran qaran aktabteni tokkil isway sokkodersaduh sini tabtih tanemil namme hakkaduk maddur ke maliya qaddamnal taway beytah tanih tam maaqatta kok gitamali yanam akkinnikaduk Rusiyah dulata sinnil qaraka ittimma. Ellaqbo qalan dagu kenih yan dagu tugaqa ittiki Italiya waqtah yan dagu kinnih maggo baaru daykah taarigenna qalamal qalatumani tanih tama qalatumani kudah taysih tanih tam manuh qaaguleh yanih yan mari Italiyah rasuy Jarman rasu fanah kinni haystamay taway Italiyah tugaqa ittik dabbom mari qagida qokluwanam akkinni elle malsenimi tohuggirak gitamalinuh qulah yanih yan mara hinnamay gitak yanih yan maraha kinni waya sinni baaru qulim kenik kalat kinni abtimi yaysih yan dagu Mansur Salimik sitallih abbinnu. Deqsittah tan eglay baddi daqayrihta malih fanat yanih yan qinadik geddamaha sihadak maruttunnum eddi yanih yan adunik taban kes deqayruh gidi badal tanim iwwarsana. Tokkil Tilyanak bad hawa sussamar kabih miraqih tan gifti Karola Raketa abtih ta yabala dabbo qulah yan mara quli kalanami qagidi diggitim warisi takka yammaya taway yemetih yan maraha ruqi baduh amu kenik lere bisnaraha kin qabtuwa tama qaddusi. Qagitak Italiyak nahar simalakah yan masakkaddali gifta Matteo Salvini badil kabuk Italiya gitamalinu qulanami qagidih taway Italiyah dulat qasuluwa tama yaysiddige. Akatatak suktin dagi ama giditnik yadi hara allukni katattinmi kul sali gaddag yayib wanek raqti taniddad arxiba sinikinah. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.